hombre, su perro y el campo. ¿Acaso existe un placer mayor que esto? Birstan, Estrid dijo que estarías aquí. Eivor, cielo. Tú que tomaste el arco de Eros y me reuniste con mi amor verdadero. ¿Tus Thanes no te han preguntado por qué no la buscas? Por supuesto. Respondí que no había esperanza y me eché a sollozar y gemir en el sillón. Menudo espectáculo. Quizá no baste con eso. Déjalo ya. El viento nos acaricia el rostro y estoy lejos de los chismorreos de Colchester. Venga, cacemos. ¿Qué vamos a cazar? Jabalíes, bestias majestuosas, con su furia ardiente, sus ojos llameantes y sus colmillos como espadas. Una vez conocí a una doncella escudera que batallaba a lomos de uno. Lo llamaba puerco osado. ¡Qué inusual! Tus relatos son dignos de oír. Pero nosotros no cabalgaremos a los jabalíes, nos los comeremos. Un festín en honor a Alfina. ¿Un banquete por tu amante? Birstan, si descubren este ardid, el rey Alfred te despojará de tu título. Nuestra alianza sería en vano. No temas, seré discreto. Comeremos y beberemos en mi salón con algunos amigos y familiares. Allí será donde sellaremos nuestra amistad. El lama se celebró hace muy poco. ¿No me reconocerán? En absoluto. Eres un danés normal y corriente. Además, con aquel caos, solo recordarán los gritos de Estrid. Estas son tus tierras. Confío en tu juicio. ¿Cómo está Alfida? Es una tea llameante. Nuestro amor vuelve a arder como si fuéramos adolescentes. Incluso Elric es bienvenido. Es como un hermano menor, pero más parecido a un hijo. ¿Cuánto me gustaría enseñarle? Ah, es aquí. El mejor jabalí del lugar. ¡Vamos! ¡El banquete no se preparará solo! El banquete no se preparará solo. Sorberé hasta la última gota de tuétano de tus huesos, marrano del diablo. ¡Qué cochino más rollizo! La sangre estará exquisita. El banquete no se preparará solo. Me duele el brazo de arquero. Buena caza. Buena caza, Birstan. Ya es suficiente por hoy. Con esta presa ni mis Thanes pasarán hambre. Y eso que son voraces cual lobo devorando mi cadáver.
Quizás sean problemáticos, pero me divierten. Se agradece después de tantos jarls beligerantes y políticos rabiosos. Nos has traído la verdadera felicidad, Eivor. Te lo agradezco de todo corazón y colmado de júbilo. Birstan, un romántico sabueso que halló a su amor verdadero buscando en el taciturno refugio de sus recuerdos. Hermosas palabras, amigo mío. Hermosas palabras. ¡Ven aquí, Percy! Pobre chucho. No has asustado ni a un jabalí. No sé por qué aún te traigo de caza. ¿Qué planes tienes para Essex y tu familia? Muchas cosas han cambiado desde aquel romance. Alfina ha cambiado. La muchacha de la que me enamoré ha pasado años de penurias. ¿Y Elurik? Un chiquillo frágil, pero con un corazón duro como el de su hermana. Su cercanía los honra. A menudo me mira de un modo extraño, con ojos furtivos y abatidos, o el perro a punto de recibir una azotaina. Lo cierto es que me preocupa. ¿Puedo ser a la vez como un hermano y amante de su hermana? Dale tiempo, Birstan. Hasta ahora tenía a su hermana solo para él. Sí, sí, pero cuéntame, Eivor. ¿Sucumbiste a los encantos de mi pajarito? Puede hacerte temblar con una simple mirada. ¿Te refieres a Estrid? No seas remilgado, no encaja contigo. ¿Estás celoso, Birstan? ¿Después de apartarla de ti? Desde luego que no. Estoy irradiado. Simplemente... Deberías volver, Birstan. Luego nos vemos en el banquete. ¡Ah! ¡Birstan! Me prometiste que jamás nos separaríamos, ni despiertos ni en sueños. Ya te estás escabullendo para cazar. Para el festín, pastelito. Tenemos una gran deuda con nuestro amigo. Y le prometí que se la pagaría con un lechón y cerveza. Hermana, ¿es que has olvidado dónde estás? Tengo derecho a ser feliz, Elurik. ¿O acaso debo ser siempre tu niñera, cachorro desagradecido? Sé feliz, pues, pero te humillas cada noche retozando y sudando con este jamón mantecoso. Silencio, chiquillo. Yo también puedo contar mi verdad. ¿Y qué verdad es esa? ¿Que has vuelto con un hombre caprichoso que te abandonó hace años por su mascotita de Francia? ¿Y que luego pagó a este danés para que fingiera su secuestro? Cuidado, muchacho. ¿Y que dejas que te olisque, te manosee y te lleve al catre a cambio de promesas? Todo Essex murmura. Él todavía está casado. Acaban de secuestrar a su esposa y tú no eres más que su... ¡Soy la madre de su hijo, crío insolente! ¿Hijo? ¿Alfida? Por favor, hijo mío, yo... Jamás te perdonaré por esto. ¡Jamás! ¡Señor! Traigo buenas noticias. ¡Hoy Dios nos sonríe! Los hombres de Alfred han encontrado a Estrid. Ahora mismo van a rescatarla.
No permitiré que el plan fracase. No hay nada seguro hasta que lleguen a Francia. Deja que yo arregle esto, y un día cuando te lo pida, acudirás a mí. Puedes contar con ello, amigo. ¿Cuántas veces he querido decírtelo? Calma, Angelito, no temas. Me odia. ¿Pero qué he hecho? Debemos ir tras él. No se alejará, Corderito. Hoy se han dicho muchas cosas, pero si es mi hijo, nuestro hijo, debemos creer que él es Street está a un paso de la libertad. Ojalá llegue a tiempo. ¡Rolo! Alfred te ha encontrado. ¿Cómo? ¿Qué ha ocurrido? Lork, protege a Estrid con tu vida. Si se la llevan, tanto Birstan como nosotros estaremos perdidos. Acompáñame. Esta vez no les bastará con recuperarte. ¡Cuidado! ¡Lork! ¡Odín, no! ¡Soltad a la mujer, daneses! Si no has sufrido daños, puede que os dejemos vivir. ¡Están llegando! ¡Proteged a Estrid y preparad el barco! ¡Señor! ¡Me
gratis, ahí. ¡Eivor! Estrid, te prometí que te libraría de tu vida en Wessex. Frank aguarda tu regreso. Parte ya con la bendición de Aegir. Te echaré de menos, Eivor. Cuando pase el invierno, el verano te cubrirá con un manto de flores. Pues eres la belleza. Belleza que no se marchita. Diosa Freya, dame más de eso. Ven, cuida de ella, Rolo de corazón recio. Si vuelves a recalar en orillas inglesas, te esperaré en mi hogar. Bien, están a salvo. Birstan cumplió su parte del trato y Estrid ha puesto rumbo a Frankia. Volveré con Randy. Debe de estar bloqueada.